أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga osod ami sa tiyan sa sekano a agama Islam. Masla a rman a makadsokoor sa kitano ka na makasampay pman so manga omor tano sa kano niya ba a gay a barakat, niya ba a timpo. Kagiya na kami oto manga pagali, manga osod sa tiyan, pangnin tano sa kano Allahu Ta'ala i so mambitiala tano sa sagona ba niya a gay na kakoyan tano sagona. Iya masla na kasabotan tano so langon o wagib a pedsabotan tano atawa ka pedontayan tano siya sa kano niya ba a agama, iya maito na so agama Islam. Manga pagali nami, manga osod sa tiyan sa sekano a agama Islam, mandiya di orpaan tano i bitiala tano a niya a pinakaimportante sa kitano tanan. Ina madakel i katawan in i ngalan in iniya ba, ogaid na di nin katawan mapatotondog siya sa kano oyag-oyag in siya ba sa niya ba a liliyon o lopa. Iya maito na so oyag-oyag, da makabagoyag in sa kano niya ba a doniya. Kagiya na kami oto na iya tano bitiala na ikaisa na nem timan a rokon a iman, nando lima timan a rokon o Islam. Sabotan tano so nem timan a rokon a iman na iya da mon pagampaganayan na da on a niya a al-imanu billah. Niya ba al-imanu billah ba niya na opama nin ka ibagalit ta sa basa, kita a basa na maya kapalitiyaya sa kano Allahu Ta'ala. Sa nginto ba balitiyayaan anto, panoni o kita kapalitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Panoni kapalitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Ikaisa a kapalitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala na siya sa kano manga kasogoan in sa kita. Iya maito na kasimba ta sa kanin nando sakopan siya ba. Sa nginto kabalitiyaan ta so Allahu Ta'ala? Na iya ta kabalitiyaya sa kano Allahu Ta'ala na kagiya na nadsaksian a mata ta, nadsaksian a tangila ta, ndo nadsaksian o kamamanosiya ta so kapagagagan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala a da a makapenglon. Sabap sanan na palitiyaan ta so Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kagiya na sa mata-mata a nailay ta so kapagagagan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dalem kami oto na amay pagampaganayan a benar na kapalitiyaya sa kano Allahu Ta'ala sa teges siya sa kano pamosongan, pamikilan, nando gebekan. Mambi o kita kapalitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya maito na siya sa kano kasimba ta sa kanin, labi-labi den so kasimba ta sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na ikaisa ba i namba a importante a benar a pedsabotan ta, iya maito na niya ba so al-imanu billah, kapalitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya ikadowa na al-imanu bil malaikah, kapalitiyaya sa malaikat. Sa panon manem i bonta a kapalitiyaya sekano manga malaikat. Kapalitiyaya niyan sekano manga malaikat na aya inipamando o agama, aya inipamando o agama Islam a kapalitiyaya sa malaikat, especially sa Qur'an, bawang den sekano sunnat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na palitiyayan so manga malaikat sa aden manga malaikat. Sa siya makaojad sa panon i bonta a kinabaloy o Allahu Ta'ala lon. Manga malaikat a niya na binaloy silan sa sigay, mambo i ojadan in, mambo i towangan in, ipagampaganayan a okit a kapalitiyaya sa manga malaikat. Aya ikadowa na aden manga ingalan a manga malaikat. Aden malaikat a aden manga ngalan in, na aden manem manga malaikat a da a ngalan in. Na andoy binetowan o agama Islam, andoy binetowan o Allahu Ta'ala sa manga ngalan, na ando so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anto bo ba i betowan tano sa ngala. Andoy da betowi no Allahu Ta'ala sa ngala, na ando so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di tano manem into ba, di tano ren into ba betowan. Di tano into ba betowan. Kagiya andoken, adsobla ta sa kompasan siya sekano agama Islam. Aya ikatelo a sipat atawa ka pedsabotan a taw siya sa kapalitiyaya niyan sa malaikat, aya maito na al-imanu bil malaika niya, na kapalitiyayan ngka sekano manga sipat onto ba a manga malaikat. Pagampaganayan a sipat o niya ba a manga malaikat, na di silan magotem. Da sekaniyan i kagotem. Na ando di keman. Na ando ped, oman i nggagiyasa sekanilan na aden manga sipat in. Aren sinaligan sa kabamogkot sa ngiyawa, ha? Atawa ka aden sinaligan sa kapebeliyo sa ngiyawa, na aren manem sinaligan o Allahu Ta'ala sa kapegongkom sa ngiyawa. Aya maito na apabila ka makaliyo den i ngiyawa na taw anan a pepatay, na aden pegongkom sa ngiyawa nin. Aya maito na so, anto ba so malakal maut. Mambo i opama nin. Na anto ba i manga sipat anto. Na niya ba i manga mapantek a niya a importante a bo na kapegkasabot sa nem timan a rokon a iman. Aya ikatelo, siya sa nem timan a niya a rokon a iman, na kapalitiyaya ta sa aden kitab o Allahu Ta'ala a pinatoon in. Aya maito na so Qur'an. Niya ba Qur'an a niya na ikaisa a towangan in na sabotan ta i niya ba i Qur'an a niya pagampaganayan. Aya ikadowa a okit a kapalitiyaya sa Qur'an na aren a makadalem lon. Aren a makadalem lon. Ikaisa a nakadalem sa Qur'an a niya na kokoman. Aya maito na guide tano. Ikadowa a nakadalem sa Qur'an a niya na todtolan. Todtolan sa kano manga nangaona a manga taw. Ngini na tamanan ilan. Na ando liyopan sa kinapanodtol o Allahu Ta'ala lon, na aden manga ibaratan in. Aden manga ibaratan in. Aya pan ped a kapalitiyaya sa Qur'an a niya, na nakadalem sa Qur'an a niya i kinapadsenggayan in sa halal nanggo haram. Na siya ta ba kasabotan sa Qur'an a niya. Miyabe okit a kapalitiyaya sa al-imanu bil kutub. Aya maito na kapalitiyaya sa kano Qur'an. Aya ikapat na al-imanu bir rusul, kapalitiyaya sa kano sinogo. Na labit siya ba sa Qur'an a niya i aden manga nangaona a sinogo, na ando aden bon maoli a sinogo. Aya maito na adn manga nangaona a sinogo o Allahu Ta'ala a na labit i manga ngalan i siyapa sa Qur'an a niya, na adn bon manem noli a sinogo o Allahu Ta'ala, aya maito na kolimpoposan oto ba a manga sinogo. Antaa oto ba? Maana so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagiya na rusul a niya na jam'un, manga sinogo. Na adn manga nangaona a sinogo, na adn bo manem noli a sinogo. Na mambi ka pa, na ngini sinogoan sa kanilan? Kasimba sa kano Allahu Ta'ala, ndo kapakaisaisa sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na anto bo mbi i ppayapat ilan siya sa kano manga kawm nilan. Aya maito na siya sa kano manga ummat ilan. Siya sa kano manga ummat ilan. Aya masla na niya ba ummat Muhammad, Muhammadiyah niya. Sekitano ba niya. Na mambi okit a kapalitiyaya sa sinogo. Aya maito na nambi maana na al-imanu bir rusul. Aya ikapat na kapalitiyaya sa gay a moli. Kapalitiyaya sa gay a moli a niya na aya manem payas, aya nin bonta na palitiyayaan ki adn gay a moli. Kamanat siya pa sa doniya niya, bawang dn sa kano kalingkab sa ka sa pakoboran na gay namba moli. Taman sa kaolin ka o sa gay na hari kiyama, na gay a moli. Na ngini bagadilan sa gay a niya moli, kagiya na kapalitiyayaan ta. Gilek sa kano Allahu Ta'ala, nando palitiyaya sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nando kanggebek sa inisogo nin, nando kapipiya sa kano gebekan anto, nando kapagikhlas ron. Aya ikanem na kapalitiyaya sa okolan. Magijan i mawag nando mapiya a okolan, na kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala tanan into. Na kapalitiyaya manem ba niya sa okolan, aya mapayag na niya nin towangan na pasad dn i okolan o Allahu Ta'ala niya. Ogaid na arem bo na mbagibagi siya sa kano manga okolan a niya. Ogaid na so point na adn okolan o Allahu Ta'ala, oman ko tiki kapagkatinggoman in sa kita, aya maito na namba so kapagkapatay, nando adn manem okolan o Allahu Ta'ala, oman sa lagon, aya maito na namba so siya ga adn sa kano olan-olan o Ramadan, nando maito ba na langon a niya ba na aya nin asal na pasad dn tanan i niya, okolan a niya. Ogaid na arem bo inadn o Allahu Ta'ala sa, atawa ka adn bo inadn o Allahu Ta'ala a jempadan siya sa kitano ba niya sa da makabaginato tano siya sa doniya niya. Na nasisita i kapalitiyayaan ta into ba. Na ngini marisolta nin? Amingka pdimon ta into ba, na ndo dn i kapalot ta ron siya sa kano ginawa ta, langon a nalabit anto, na jaksiyan ta dn i da a wagib patot a pdsimban, aya tabiya na so Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Topan ka, itindg ta ron ba anto so sambayang. Itindg ta so sambayang. Andoken, da a gona nin i kadsaksi ngka sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka isa-isaan o Allahu Ta'ala, amingka di ka dsambayang. Nasisita na kadsaksi ngka na dsambayang ka. Dsambayang ka. Aya ikatlo, na kaenggayan ka sa zakat. Ngin man ami katagan ini niya ba? Kaenggayan sa zakat. Pzotin ngka, itamok ngka, ibagoyag ngka sa badan ngka. Gmanat saya ka taman sa kano pamilya ngka. Amingka aya no kaadn i pzasambayang kano. Ka di talimaan o Allahu Ta'ala i kapangingkoyagen a kasimbolan a haram. Na di talimaan o Allahu Ta'ala i doan o taw a aya nin ibagoyag na haram. Aya ikapat, kapowasa sa kano olan-olan o Ramadan. Kapowasa siya sa kano olan-olan o Ramadan. Na niya ba gabkan a niya kapowasa na simba iniya a masoyin, aya iyan kapakadzinabotan na so Allahu subhanahu wa ta'ala. Aya niyan maana pagtano dowa sa kano Allahu subhanahu wa ta'ala. So mapayag in na katigan. Aya pd a katigan na aya okit a kapphowasa na di ka pgkan, di ka baginm, di ka pndog sa kani kaoman ka sa mamag. Na ambi mapayag in. Ogaid a arn sa hakosan. Ppipiyanan ka, bagikhlasn ka, ppipiyanan ka sa kano pamosongan ka, into ba a kapphowasa ngka anto. Aya ikalima, kapanihadji loo sa Makkatul Mukarramah. Aya maito na loo sa Baitul Haram anto. Walin o Allahu Ta'ala anto. Sa aya kapgagi siya ba, na amay ka makagaga ka, o di ka makagaga kagi, na da ka kawagibi. Ogaid na ibtad ngka siya sa kano niyat ngka i indoan ngka i makagagi ka, ka apiya di ka makagagi, na insha Allah subhanahu wa ta'ala, makowa ngka bo i balas a kapgagi ngka, kapgalini ngka to, kapgalini ngka to sa kapgagi ngka. Makowa ngka i balas in. Adn balas a doa ngka to. Ogaid a taman a bibiyag ka sa doniya, ka da ngka bo indoa, na da ka pn makagagi, na da a mapagagani ngka lon. Na aya pinakamapiya ba na abongan ta rmon. I apiya ibtad ta rn sa di ta makagagi, ogaid a indoa ta i galini ta pgagi. Sabap sa niyan manga pagali sa kano agama Islam, na maya ba i mapantag, mapayag a bnar a kapapatotondog sa kano nem timan a rokon a iman iyan, ando nem timan, lima timan a rokon a Islam. Aya niyan maana na di pphapipitaspitasn. Di pphapipitaspitasn. Ka opama ni ka makapapitas sa ptitibabaan ta bon, na adn anto na di masampona, di masampona i relation ta roo sa kano Allahu subhanahu wa ta'ala. Kagiya na ka maito, manga pagali sa kano agama Islam, na masii kna sabotan tano sa maito i bitiyara tano a niya, aya bo ba so galayaman tano a pakaragiyan tano, aya maito na bintowan tano niya sa ziyadatul iman, sompatan tano bo sa kano manga pd a kotika a kambibitiyara tano, katatagapda tano, insha Allah subhanahu wa ta'ala, pangnin tano sa kano Allah subhanahu wa ta'ala i mandopan i manga omoy tano, manga pagali sa kano agama Islam, ka asa marakep pn i makapanampay tano a ilmo, siya ba sa doniya sa taman a bibiyag tano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.